Korbuk bwkhakste amchaini khorokba siklarokni chaitokmung bai je bororok masing jorani ri kutung chumnani bagwi paiwi manya, borokni bagwi ri kutung paiwi nogo thangwi yapharlaikha. Bisi brumno nukjago Korbuk bwkhaksteo kwchangma jorao khe kwrwi chukya nukhungni bororokno ri kutung bakjago. Phiyaba taklai bisio kebo MLA kebo bodolrokni bwkhaktwi kwchangma jorani ri kutung yapharmarok aswk nukjakliya. Nono kisa interview nasina. Nirok tini tamni bagwi ri rok baklai tongkha, kisa sai khwnarwdi lukuno. Belai no hambai joto chini Tiprasa luku nai tongnai rokno. Chwng tini oro ri bak phaimani wngkha. Chini Tiprasa no masing jora ba ri chwng kwrwi obo jara ekdom phano chukjaya nukhungni chwng khairogwi maya kha kuar wngwi nai chwng jotono chini o sikla bodol Tiprasa sikla chwng mililai nai kisa misa je chwng chukmani chini je yaktwi chukmani chwng chini yakni khoroksa kisa misa rwui nai chwng chini kwrwi Tiprasa rokno chwng ri chubalai phaijakmani. Nirok oro je chubalaimani abo nirok tamo political de tamo? Acha, no iro tini ri bagmani, bo tani bagmani, tani twi bagmani no? Belai kheno hambai. Chwng tini iro phaiwi bagmani karon wngkha jara tokto masing jora ba, ba masing ba bwsat chwng ja chuktwi chini Tiprasa ni bisingo kwbangma chini nukhung chaya ba nini gorib poribar tongo. Hala o bini bagwi chwng tini ja chuktwi khlai chini pocket ni rang bai khlaiwi chwng iro tongo, chini da Bipul tongo, hala chini iro Kisan bai tongo, Pintu Jamatia tongo, chwng ja kisa chwng tini pocket ni rang khaklainai, chwng tini kisa kisa rwgo. Chwng tini iro bagmani kuno iro borok borok ba kuno iro party no twi ya chwng, iro kuno party ya chwng iro, kini iro subo society ya. Just chwng tini o Tiprasa wngwi nai, chwng tini kisa kisa ja kwrwi nukhung thangnai chwng ri baklai ha, iro bakha, just chwng pocket ni mane je kangsa kang just chukmani chwng bagwi. Aswkno.